Mesdames et messieurs, comme vous le constatez, nous sommes au budget. Arboy. Musidɓe, meɗen yaade o fembo. Haya ko nonirɗo, musidɓe. Juure. Ya bita jogo leggal ngal de tam. Ko ngal mi hakkira e ma daande. Mi ɗaata fi ko mi heɓi. Hari goto nanda inde. Nanda inde. Ay, mbaran nini ya. Karadi, yes, karadi. Ya mamundo. On acci hakke, no meɗen ƴettude image ɗi ɗin nan. Ƴettude image ɗi. Voilà, na 22, hana laabi boy. Acca, acca. Kono kadi, sa jaɓi, enen sa jaɓaani men haɓɓete woni ɓural. Voilà, so luɓa ko jaati ya. So luɓo de jaati ya. Woyi, a war fe an ɗo. Ar fe an. So arani fiyalla. Yo ar fiyalla, yo ar. Allez, ça c'est le boulot de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Nous avons quitté Mamou pour Téyéko, c'est juste une manière d'être toujours près des populations. Encore une fois de plus, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, nous sommes toujours en train d'assister les uns les autres. Ça fait plaisir, hein? Ko fuɗo weltana musidɓe, hannde meɗen ka meɗen Téyéko, alhamdulillah rabbil alamina. Mais weltani kadi non o fembo ɗo muraadu moƴƴuru, parce qu'on se rappelle à Pita avec, voilà, avec Milkassa, hein, voilà. Ou bien avec même Jinna, Jinna, je vois. Donc, men nayi mo fembagol, on non jeune jo jaɓaali fembugol mo. Ay ɗo men ngartun so limem kiɗu ɗiɗo venir. Et rapidement, c'est fini, hein. Oh là, oh là là. Au moins ici, c'est rapidos. C'est rapidos. Ɗo laɓaama few. Hannde a laɓaama. Toure yo memin ɓandu ɗum. Mema la waɗani. Eh? Sa mema la ne, si Allah mema. Accu ko hakkunde non. Oh, ouais. Oui, c'est fort. Mais non kadi yaaka ɗum a tolo. Ah, liɓi non ko satti ko. Alors, tout à fait. Ceerno Wuli, a wakkili ɗo tago. Ɗaɓɓanee men ɗo sagataaɓe walla ɓe mo si Yalla o yawlo to jeeji on. Ceerno Wuli, a wakkili ɗo tago. Lotto. Hara ɓe haɓɓaali ma ga. Kono eɗon e jam. Samo Javi a Kenya ko mes amours, ça fait plaisir. Mema, fi Allah, waɗa ala. Eh. Fi Allah. Fi Allah Toure mema. Fi Allah, sa mema lan ko mema. Mema, sa mi banta. Banta dala, a banta kira si mudi an arrima do pet. Eh. Ina hani ɗo enen en wona ɗo woni partenaire. Hara tuma hoore makko de winji wo ko a yanan me addana men. An kadi deƴƴino grand ye. O respire seeɗa quoi. Mais non kan loɗɗa. E ko an on woni yaade gon. On non ko an habbi. Ah. Nano ya neeɓu ɗon. Oy. Mi yaltore no. Ceerno Wuri. Wallahi ɗo laɓaama few tan. Grand warne les gars. Wana wita no accu ɗum. Nayo ittu. Seeɗani. Seeɗa tun. Ah, heɓa. Mi tanta lajjel. Mais mi waɗaani. Mema, yalla mema. Eh. Ɓernde ɓuuɓi. Kono, waare nden. Ɓe laɓɓini. A ombaali hunduko maa ko machine on kadi ɓe ton jooni. Hey, o memi dara. Ɗuuɗa Alabama ɓe wallahi gira. Ala wawi ɗe golle ma. Kono intera? Min ko Abdoulaye Doumbouya. Abdoulaye Doumbouya. Ke ko ɗo joɗɗa? Bale. Bale. Ko luumo arɗa ɗo? Luumo mi arɗa ɗo. A jakka 2 semaines fembana men mo nan. Mi naɓora e jooni numéro ma on. Voilà les personnes qui aiment le boulot, qui aiment son travail, hein. Mais min o rende. Eh? Ah, ba fulande goɗɗo no feeku few. Jonno may non loɗɗa. Ko jemme? Ha? Awa, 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 bo fiyalla. Abbo taw. Abbo taw fiyalla. Awa, be taw fiyalla ya be. Abbo taw bogo, abbo taw. Aha. Tate, assalamu alaikum. No anndi ɗo non musidɓe meɗen arno ka meɗen Keñeko. Haray o nene goto meɗen mo hiɗon ɗo en image, ko o mo men holinande ka image ni musidɓe o hino hirɗon mo ni. Men yehi men femboyi mo, men change mo conci ɗin hino paɗe ɗen ɗe hawri moƴƴa. Meɗen weltani on fof moɗon, meɗen jarni on. Hara kadi par la même occasion, e o sagata mo no yehiide ɗo. Ko paykun men fotti ɗo Keñeko ko men arta o ni men adda mo men addori mo. Gila men addori mo men annda mo annda mo. Walliri men fii Allah woti annabiijo. Marka nani, mi weltike nani, mi ŋeɓitete maamu nan. Musidɓe en même temps kadi ɓee ɗo kadi, ɓay ɓeɗe yimɓe meɗen maapi to konto men yahata men loota mo. Moɓɓe inni min jokku ɓe, min jokki ɓe, min ari ka maɓɓe, ɓe ɓanani min ndiyan ka wurgo maɓɓe, o looti. Ndaare hannde no labirano musidɓe. Regarde aujourd'hui la beauté de notre frère. Eh, regarde ça. Big up! Hannde mi watta. Naata ko woni, ko woni. Kanko. Mi yurmi, mi yurmi, ha? Kanko mi yurmi. Min ko mo 60 e pawdi. Mina ɓe ɗo. Salmin ɓe. A faami? Ko min ɓe mari feetu ɗon. Neene an jannga haylaaki. Si o wi'i hiɓe mari ko okkora mo ɗum, o anndaa. Ay si aaden mburuuru sen ukkondiri, o wowliima haalaaji, sikke ko goɗɗum ko. Ɗum no ɓe haala ko boni. Woy, ɓe wowli ko boni. Honno ɓe wowli? Wi'ugol ko to maaɗa en no ton, ɓe waɗanay mo suka ɗum en. Jinnaaji an ɗin suusataa watto so waɗuɓe mi yaaka musiddaaji. Tira ko eɓe heɓa tawde. Ko wuri. Yalta seeku. Dogu dey. Mi jeejiima dogu kaññe an ɗen. Dogu lekki tamyaanu. Dogu lekki biijooji. Lekki anndeeji. Hulɓina suusi. Ɗum kam na yiɗi, ha? Tele biyal biyal juuɗe sidda sande sudata ɗum ɗo. Kokule dawla law sidda sande sudata ɗum ɗo. Ko wuuri, ko woni sani arta. Anda. Mi suusu tawnu wattaade ɗum ɗon ton. Ene ko Ceerno Wuri ni. Ceerno Wuri Labaɗo ni. Ceerno Jallo, ko mbo paru ma dey. Tira fo, ene. Ko ɓe on. Ceerno Wuri dari. Nan. On jaaraama. Merci de. Kono mbaɗani men tandiraawo men soppani. Labane. Ah, il est très joli avec. Avec des jolis frères. Mi e ɓikkoto. Ablaye, mi e ɓikkoto. Ablaye, je te présente ton beau-frère. Ah, Ceerno Wuri ni. Tunoore ma, Allah tawram. Tunoore ma. Yo Allah tawram ɗo foda ceerno. Amin, ya Allah. Yo Allah tawram ɗo foda ceerno. Ala deƴƴinaɗe men. Moƴƴa, a kan ni photo ji ma ɗi. A kan ni photo ji ma ɗi.